Читаем Коста ахӕм флешмоб сарӕзтой нӕ республикӕйы. Бацархайдтой дзы 1000 адӕймагмӕ ввахс. Акци аразджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Снысан ӕй кодтой ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеймӕ. Флешмобы архайдтой скъолайы агъоммӕ ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ скъолаты ахуырдзаутӕ. Акцийы хъуыды ахӕм у. Иу сахатмӕ уыцы иу рӕстӕг дыууын алыхуызон бынаты республикӕйы алы районты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ бакӕсын. Уыимӕ ма канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕгас Уӕрӕсейы дӕр, Кӕсӕг-Балхъары, Хъӕрӕсе-Черкесы, Дагестаны, Якутийы ӕмӕ ӕндӕр регионты. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ та уыди Дзӕуджыхъӕуы, куыд ацыди мадзал горӕты, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Кӕй фырттӕ Толайы кӕмттӕ скъолайы алы бон дӕр дзурын. Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕны раз къахӕвӕрӕн нӕ уыд. Сабырдзинады проспекты абон ӕрбамбырд сты алы кары адӕм. Сӕ фылдӕр скъолаты ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ, уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ ӕмӕ чысыл сценикон равдыстытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сын тынг ӕхсызгон у, ацы мадзалы кӕй архайынц, уый. Мах дыууӕ къуыри фӕцӕттӕ кодтам нӕхи ацы бонмӕ ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у, кӕй нӕм фӕдзырдтой ӕмӕ нын кӕй кӕй нын баххуыс кодтой афтӕ бацӕттӕ кӕнын нӕхи, уый. Махӕн дзырдтой ацы дыууӕ къуырийы Къостайы тыххӕй, дзырдтой нын йӕ биографи. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, махмӕ кӕй бадзырдтой, уый. Ацы дыууӕ къуырийы мах цӕттӕ кодтам Фатимӕ. Ма бакастыстӕм киномӕ дӕр, нӕ ахуыргӕнджытӕн фенын кодтой, куыд хъуамӕ хъазӕм, куыд у ӕмӕ цы у. Дынджыр сын бузныг. Наукӕйы министрады бардзырдмӕ гӕсгӕ абон нӕ республикӕйы райдыдта Хетӕгкаты Къостайы номимӕ баст къуыри. Уыйадыл нӕ горӕты арӕзт цӕудзысты мадзӕлттӕ ӕмӕ цымыдисаг фембӕлдтытӕ. Уыдоны хсӕн экскурситӕ, лекцитӕ ӕмӕ литературон флешмобтӕ. Нырыонг уал сывӕллӕттӕ бацархайдтой кӕсӕм Къостайы иумӕ, зӕгъгӕ, цы литературон флешмоб хуыйны, уым. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады сӕргълӕууӕг Ныкуысаты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы флешмоб ахӕццӕ ӕндӕр регионтӕм дӕр. Ацы флешмоб нӕ республикӕйы арӕнтӕй фалдӕр ахызти ӕмӕ нӕ фарсмӕ ӕнгом ӕрбалӕууыдысты нӕ сыхаг республикӕтӕ дӕр, Хъӕрӕсе-Балхъар, Кӕсӕг-Балхъар, Хъӕрӕсе, Дагъистан, Цӕцӕн, Хуссар Ирыстон, Белорусси, суанг Якутийы онг, Башкортостан, Карели, Йошкар-Ола. Къостайы цыртдзӕвӕны цурмӕ абон ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы ӕртыккӕгӕм, дыууын ӕвдӕм, дыууын стӕм ӕмӕ стӕсӕм скъолаты ахуырдзаутӕ. Уыциу рӕстӕг ма флешмобтӕ райдыдтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Къостайы мемориалон хӕдзары. Уым та бацархайдтой фӕндзӕм гимназы скъоладзаутӕ. Додой фӕкӕнат мӕ райгуырӕн хӕхтӕ, Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау, Зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, Иумӕ уӕ фезмӕлӕд искуы лӕгау. Искӕй зӕрдӕ уӕ дзыназгӕ нырризӕд, Искӕмӕ бахъарӕд адӕмы хъыг. Фӕндзӕм гимназы ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг ӕмӕ арфхъуыдыджын программӕ. Бахастой йӕм ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ уацмыстӕ, уыимӕ ма заргӕ дӕр акодтой. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй Къостайы музейы арӕх вӕййынц, фӕнды сӕ Къостайы цардвӕндаджы тыххӕй фылдӕр зонын. Ацы музейы та кӕддӕр цардис ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къоста. Йӕ дзаумӕттӕй ма цы баззад, уыдон ам ныртӕккӕ цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц. Ӕмӕ ма уыимӕ йе сфӕлдыстадимӕ зонгӕ кӕнынц скъоладзауты дӕр. Абон ардӕм ӕрбацыдысты фӕндзӕм гимназы ахуырдзаутӕ дӕр, уыдонӕн ныхасы бар. Абон ма ӕрбацыдыстӕм фӕндзӕм гимназӕй. Махӕн тынг цымыдисаг у Къостайы цард, йе сфӕлдыстад. Алы аз дӕр бацӕуӕм, радзурӕм ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зонгӕ кӕнӕм йе сфӕлдыстадимӕ. Ӕрбалӕууы фынддӕсӕм октябрь. Иуылдӕр зонӕм, Ирыстонӕн фынддӕсӕм октябрь хуымӕтӕг бон нӕу, фӕлӕ Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон ацы аз ӕххӕст кӕны 160 азы. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы мадзӕлтты фӕрцы сывӕллӕттӕ хуыздӕр базонгӕ уыдзысты Къостайы сфӕлдыстадимӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы 160 азы райгуырӕн бонмӕ нӕ республикӕ бӕстонӕй цӕттӕ кӕны. Къутӕрты Айдӕ Суанты Алан ахӕм хабӕрттӕ.